Nina bakaMomonga woSuthu, cala lathethwa ngemikhonto kithi kwaMalandela amanye amacala ethethwa ngey'ndukwana, uzitho zimbombo imbombonono ifana neyikadadewabo uSililo. Ngiyanibingelela bakwethu, nibingelela ukholo, ngiwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV. Ngethemba bonke abeSilo basaphila, ngethemba nisaphila ingane zakwethu kuzo zonke iy'ndawo lapho nikhona. Nanku-ke umuthi bakwethu, kuthiwa-ke umkhuhlu igama lawo-ke. Uyakhuhla-ke lo muthi-ke, uyageza impela, uyakhuculula, uyakhuhla-ke okungcolile ke ikakhulukazi ke eqolo ngoba ke ixolo lawo ke lingena ke ezimbizeni ke zokugeqa ke iqolo kanti ke liyakwazi ke futhi nokugeqa ke lilodwa nokuchatha ke lilodwa ke likhiphe ke wonke ke amatheketheke ke eqolo ke linqande ke nezinhlungu esinyeni ke somuntu wesifazana ligeze limgeze impela ke umuntu ke aphile ke qinqo nina beqhawe ixolo ke liyachatha liyachatha uma uthanda ungalifaka ke no nesiklenama esimhlophe noma ke nomathunga nina beqhawe bese ke imbewu ke yalomuthi ke inamafutha iye ke yonyiswe uma seyonyisiwe ke bese ke iyagaywa Igaywe igaywe ke ibe yimpuphu ke bese ke leyo mpuphu ke ifakwa ke inanyekwe eyilondeni nasemanxebeni ke eh, abhibhayo aphuma ke ubovu avuza ke ubovu angafuni ke ukuphola ke eh nina beqhawe eh uma ke usuyifakile leyo mpushana ke yembewu ke yomkhuhlu cha ziyaphola ke izilonda Ziyaphola ke iy'londa nina beqhawe namanxeba, iy'londa impela ey'gebhukayo ke ey'bhibhayo ziyaphola impela nina beSilo. Bese ke isithelo ke salomuthi ke sisonke nembewu ndawonye ke siye ke siganzingwe siganzingwe ke sibeke insizi ke emnyama ke efakwa ke empeleni ke yeyinkomo ke uma ngabe ke ivuza ke ubisi uma ngabe ke idabukile ke ivuza ke ubisi ke isithelo ke sisonke ke leso nina beqhawe nina bembube ixolo liyachatha uyakwazi ukuchatha nangalo lilodwa vo kodwa ke kumele ke ugade ke isikali ungalifaki kakhulu nina beqhawe ulibilisa impela u2 hours 2 hours wonke ulibilisa ufake nje ixodlwana nje elincane ulibilise ke lilodwa liyakwazi ke ukuchatha ke likhiphe ke wonke amatheketheke imbewu ke iwumuthi ke wamanxeba njengoba bese ngichazile isithelo ke sisonke ke siwumuthi ke osiza kakhulu ke embeleni ke yeinkomo uma ngabe ke idabukile nina beqhawe ngiyabonga ngiyabonga nina besilo niphile nje.